Хәылбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Алхратә комиссиа хада излаанацҳауала, Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи ртур мҩаԥгахоит цәыббрамза 8 рзы. Атәыла ахадарахьы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа, Рауль Ҳаџьымбеи Алхас Кәыҵниеи. Акандидатцәа Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ала имҩаԥгахо адебатқәа рахь ааԥхьара рымоуп. Абри атәы далацәажәоит ателехәаԥшра ауаажәларра аполитикатә маҵзура аредактор хада Гьаргь Берзениа. Алхрақәа рышьҭахь ателехәаԥшцәа азҵаарақәа заарҭиуа иалагеит, акандидатцәа рыбжьара адебатқәа ҟалома ҳәа. Убри аҟнытә ателерадиоеилахәыра анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит адебатқәа реиҿкааразы. Иахьа акандидатцәа рыштабқәа ҳажәалагала рзаҳашьҭит. Аефир анымҩаԥгахо арыцхә уажәы иалацәажәоит. Хара имгакәа уи азы адырра шәаҳҭоит. Шьамтәыла аекономика аминистр иааԥхьарала Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба напхгара зиҭо Аԥснытәи аделегациа рхы аладырхәит Жәларбжьаратәи Дамасктәи ацәыргақәҵа. Сынтәа ацәыргақәҵа иалахәын 80 аҳәынҭқарра инареиҳаны. Уахь инаган еиуеиԥшым атәылақәа раалыҵ. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан Шьамтәылеи Аԥсни рекономикақәа рминистрцәа Адгәыр Арӡынбеи Муҳаммед Самер Халили реиԥылара. Аиԥылараҿы иалацәажәан ҩ-тәылак рҳәаахәҭра-економикатә зҵаатәқәа. Иара убас иалацәажәеит Шьамтәыла адгьыл ҵакыраҿы Аԥсны аекономика аминистрра ахаҭарнак иҟаҵара азҵаара. Аԥсны мрагылара ааигәа аҟазаара ахәҭаны исыԥхьаӡоит, избанзар, Шьамтәыла иалшоит мшынла аалыҵ аиҭарсра, ари ҳара иаҳзыманшәалоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Мышқәак рышьҭахь аҵара шықәс ҿыц иалагоит. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа ракәзар, рышкол ахыбрахь игьежьуеит жьҭаара акы инаркны. Иахьазы араҟа абылра ашьҭахьтәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцац ицоит. Урҭ ахьынӡанеихьоу даҭааны ибеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара адҵала абылра ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы иаԥҵаз акомиссиа ахантәаҩы, Аԥсны аԥыза-министр иабжьгаҩ Асҭамыр Џьыкырба. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы хымз раахыс иааиԥмырҟьаӡакәа ишьақәырӷәӷәаз апроект-сметатә документациа инақәыршәаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Иаԥҵаз акомиссиа алахәылацәа уадацыԥхьаӡа иҩнысны игәарҭеит. Аусурақәа нарыгӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аусзуҩцәа 50-ҩык инарзынаԥшуа. Аилахәыра аиҳабы иажәақәа рыла, ашкол ахыбра зегьы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылара аҭаххеит, ауадақәа зегьы рҿы адашьма ԥсахтәхеит. Ауада абжьаларҭақәа уаанӡа иқәыз аӷәы ахаҭыԥан акомиссиа ишаӡбаз ала, ахаҳә ҟьаԥс ықәҵахоит. Иара убас араҟа иԥсахтәхеит ашкол ахыбрак зегьы рҿы ашәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара 120 инарзынаԥшуеит. Иахьазы иааганы ишьҭоуп акласс уадақәа рҿы арԥхагатә цәаҳәақәа ракәзар, ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо ацы иаласаны иҟаҵоуп. Учитывая то, что у нас очень сжатые сроки, поэтому мы здесь работаем в две смены. Замена внутренних дверей, полов, стен, отопления, система видеонаблюдения, система пожаротушения и дымоудаления. Всё это составляет 72 миллиона рублей. Сметная стоимость на замену всей крыши в этой школе составляет чуть более 5 миллионов рублей. 1 октября мы сдаём два учебных корпуса полностью, то есть там будет стоять мебель и завершён будет полностью ремонт. Административтә хыбра ҳәа изышьҭоу акәзар, зегь раасҭа аха ахьаиуаз иахҟьаны, араҟа аусурақәа ирыдхалоит ԥхынҷкәын азбжанӡа. Задержек с финансированием никаких нет. Остаётся единственная проблема, на мой взгляд, это недостаточная степень высыхания стен. Поэтому этого корпуса старого. Поэтому, честно говоря, и не хотелось бы делать поспешный какой-то ремонт, чтобы потом это всё вылезло боком. Поэтому я думаю, что сроки запуска надо будет немножко отодвинуть, выждать полного высыхания, а там, где стены сырые, надо будет подождать. Зегь раасҭа ҭакԥхықәрала иазнеины акомиссиа еилацәажәаны аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп ашкол ахыбаҿы. Иҳәатәуп уи ишынеибаку иԥсахны ишалгахьоу. Алахәыра акәзар, еиҩкааны ишьҭыхны иҭадырҭәеит. Уи зыҟарҵаз аринахыс абылра ҟаларгьы, ахыб зегьы амч ханамкырц азоуп. Аха зегь раасҭа ихадоу амца зырцәо, иҷыдоу абылра аҽацәыхьчаратә система ықәдыргылеит. Уи иагеит 3 миллион мааҭ. Проделана большая работа. Здесь будет пожарооповещение по всем комнатам, классам и всем этим самым подсобным помещениям. А наверху будет помимо пожарооповещения ещё пожаротушение. Это очень дорогостоящая операция. При наличии дымозадымления и всё, клапан раскрывается и выбрасывается по территории порошок, который тушит этот пожар. Ашкол агәаҭаразы иаҭааз Аԥсны аԥыза-министр иабжьгаҩ Асҭамыр Џьыкырба имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа риҭеит. В целом работы проходят удовлетворительно. Да, есть опасения по срокам, но строители заверяют, что они успеют. И, в принципе, по той готовности, которая есть, естественно, если они соблюдать будут все графики производства работ, то, как и было обещано, два учебных корпуса будут введены в конце сентября, а исторический или административный корпус будет чуть попозже. Подготовительный, так скажем, черновая, да, часть, она, в принципе, удовлетворительная. Что касается финальной, финишной, ну, мы посмотрим, когда завершат. Аҩбатәи абжьаратә школ анапхгара изларҳәаз ала, аҵарашықәс ҿыц 2002 рзы аиҵбыратә классқәа рышкол гәакьа ашҭаҿы агәырӷьаратә цәаҳәа рзеиҿкаахоит. Мы рассчитывали, что мы придём 1 сентября в школу, но строители, понятно, по технологическим причинам, это должно всё высохнуть, чтобы было сделано качественно, конечно, задерживаются. 2 сентября у нас пройдёт так же, как у всех. Вы знаете, 2 сентября предусматривает школьную линейку, классные часы и так далее. Но мы решили так, строители нам часть площадки освободили. 2 сентября в 9 часов мы ждём наших дорогих первоклашек, старшеклассники, пятиклассники. Жьҭаарак азы имазеихо ашкол ахыбрақәа ҩба рахь 1300-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа зегь зыхынҳәӡом. Иарбан классқәа ихынҳәуа ашкол анапхгареи аҳҭнықалақь аҵараусбарҭеи еилацәажәаны ирыӡбараны иҟоуп. Иахьа имҩаԥысуа аусурақәа ирықәхарџьхо аԥара Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟынтәи иаагоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷ ашкол иазырхиара аҭаацәа рзы иацу апроблемақәа реилкаара лҽазылшәеит Наала Чхьынџьариаԥҳа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иааигәахоит ашкол ҭалара. Деиқәыршәома шәара шәхәыҷы ашкол ахь? Аҩыга, ашәыр, ашколтә форма уҳәа. Заҟа аԥара ахҭынҵатәои сынтәатәи аҵарашықәс азы ахәыҷы иеиқәыршәара? Ҳҽазаҳшәап уи аилкаара ҳанҵамҭаҿы. Ашкол ҭалара аҿынӡа иаанхаз аамҭа зынӡа ишмаҷугьы, аџьармыкьаҿы аформа иашьҭоу ауаа рацәоуп. Есма Иӡуԥҳа ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп, лара лажәақәа рыла, сынтәа лыӡӷабцәа ашкол ахь рышьҭра 30 нызқь мааҭ илызтәеит. Лыԥҳа еиҳабы Амира Кәыҵниаԥҳа аабатәи класс ахь диасит. Исҭахыз абжеиҳарак аасхәахьеит, лҳәоит Амира. Сеиқәыршәаны сыҟоуп, амала сшьапы мыӡәақәа макьана иааҳамхәаӡацт, уажә ҳашьҭоуп. Сара сазыԥшуп ашкол ҭалара. Радеда Гыӡԥҳа лзы сынтәатәи аҵарашықәс ҿыц раԥхьатәиӡам, хҩык ахәыҷқәа дрануп, ҩыџьа ашкол иаллыргахьеит. Аҷкәын еиҵбы иакәзар, ахԥатәи акласс ахь длышьҭраны дыҟоуп. Бжьаратәла ҳазнеиуазар, ахәыҷы иахьа ашкол ахь иеиқәыршәара, урысшәала иҳәозар, на первом этапе, 30 нызқь аҿынӡа иаҭахуп. Уа аканцелиариа уашьҭалароуп, уа акостиум аухәароуп, уа абаҩрҵәыра рымоуп, абаҩрҵәыра иахәҭоу аухәароуп. Абас аҽеизгара имаҷӡам иуцәаго. Бжьаратәла 30 нызқь аҿынӡа. Алан Реквава сынтәа актәи абжьаратә школ аҿы еиҿкаау аҽазыҟаҵаратә класс дахыԥхьаӡалахоит. Хәышықәса зхыҵуа ахәыҷы иан зегь рыла деилалҳәахьеит. Уи адагьы цәыббра акы иазкны ажәеинраала иҵахьеит. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, шәыла-шәыла ԥхьацара. Сара исцәагеит 15 нызқь аҟара ахәыҷқәа еибыҭара, аимак ҿыцқәа, аиқәа, апортфель, атетрадқәа, ашәҟәқәа. Даара игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп аҵара амш. Иҩызцәа, ирҵаҩцәа дрыбадырырц иҭахуп. Есмеи Наалеи ани аԥҳаи роуп. Наала дышхәыҷугьы ибзианы еилылкаауеит ашкол ахь дышцо. Лан уажәнатә деилалҳәахьеит, аха иаанхақәазгьы ыҟоуп. Знык салаланы зегь аасымхәаӡеит. Иаҳҳәап, иахьа, уажәы иахьагьы амшынҵақәеи атетрадқәеи аанханы иҟоуп, уажә лара дсыманы сцоит, лара илҭаху, илгәаԥхо лзаасхәоит. Ииашаны ирцәыцәгьоуп ауаа уажәы, хәҩык-фҩык змоу 10 нызқь хәыҷы идҵара ицәгьоуп, аха нас аӡәы заҵәык лоуп исымоу, уажәы азыҳәан сыцәгьам. Имҩаԥаҳгаз аҭҵаарақәа иаҳдырбеит бжьаратәла арҵага шәҟәқәа аламҵакәа, ҵаҩык формала иеиқәыршәара аҭаацәа 35 нызқь мааҭ ишрызтәо. Иара убригьы аԥхьатәи аамҭазы ауп, рҳәоит аҭаацәа. Ҳзазҵаауаз аҭаацәарақәа рахьтә иҟоуп мызкала зыхшара реилаҳәара зылшаз. Аха иҟоуп иара убас руалафахәы роуцыԥхьаӡа маҷ-маҷ еиқәзыршәозгьы. Нал Чхинџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Ставропольтәи атәылаҿацәеи Кавказтәи аминералтә ӡқәа ррегиони русҭгылаҩцәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа рыҿиара ацхырааразы Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа рделегациа официалтә визитла Пиатигорск ақалақь иаҭааит. Аделегациа напхгара азиуеит ахәҳаахәҭра-ааглыхратә палата адәныҟатәи аимадарақәеи аинвестициақәеи русбарҭа аспециалист Херсон Шәманиа. Аԥснытәи абизнес-делегациа авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Пиатигорск аусҭгылаҩцәа злахәыз астолгьежь. Аиԥылараҿы аусҭгылаҩцәа рзааҭгылеит рнапы злаку аусхкқәа, ргәаанагарақәа еимырдеит. Аԥснытәи аделегациа ахаҭарнакцәа анаплакқәа жәпакы ирҭааит. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округи Аԥсни рыхәҳаахәҭра-ааглыхратә палатақәа рыбжьара аусеицура аԥхьаҟагьы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара иацхраауеит. Аԥсуа режиссиор Аҭана Агрԥҳа лфильм «Бача» апремиера аԥхьатәи арбара мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Аԥсны иҭыху, аԥсышәала ицәажәо, зметраж кьаҿу акиносахьа азкуп ақыҭа аиҭарҿиара иалахәу иқәыԥшу аҭаацәара рҭоурых. Зметраж кьаҿу афильм «Бача» еиҭанаҳәоит ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз аҿар рҭоурых, урҭ ақыҭа шеиҭадырҿио. Дара нхоит акыр шықәса ақәа ахьамуц аҭыԥ аҿы, ақыҭа ауаа агәра ганы иҟоуп уи зегь зхароу афильм афырԥҳәызба хада Маиа лоуп ҳәа. Асиужет излаҳәо ала, уи лан данцоз дшәины дцеит. Убри аҟнытә Маиагьы бзиа дырбаӡом. Афильм аҿы ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа Милана Ламиаԥҳаи Бенар Ақаҩбеи. Афильм режиссиорс дамоуп Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиа аинститут аԥшьбатәи акурс астудентка Аҭана Агрԥҳа. Лара афильм злаҭылхыз асценари шықәсқәак раԥхьа илыҩхьан, аха акыраамҭа икҿаханы иҟан, анаҩс уи арҽеирақәа алагаланы афильм аус адулара нап алыркит. Аҭыхрақәа зегьы мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь аҿы. Актәи акурс аҿы санҭаз адокументалтә режиссура сахысуан, афильм хәыҷ ҟасҵон Аԥсны абра инхо ҭаацәарак ирызкны. Уа рыцҳарак ҟалеит азыҳәан ианҭысхуаз афильм, убыс хәыҷык трагедиа иалҵит абри афильм иаҟасҵаз азыҳәан, хәыҷык сацәшәеит уи иазкны ԥхьаҟа нас асахьаркыратә фильм аҟаҵара, аха хәыҷык схәыцрақәак акы анысҵан иаансыжьит. Нас хышықәса анҵы ашьҭахь ианысыԥша абри исыҩқәаз, ианызба, сгәы иаанагеит абри фильмк алҵыр ауеит ҳәа. Бача алахәын Британиатәи акинофестиваль List of Global Network, иара убас идырбан Бангладеш. Афильм ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ицәажәоит, ахронометраж 25 минуҭ иҟоуп. Афильм иахәаԥшырц инеиз уи анынҵәа аамышьҭахь ргәаанагарақәа рҳәеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан асценари сара исгәаԥхеит. Ибзианы иҭыхуп, ииашаны, апланқәа, абри иауу апланқәа сгәаԥхеит. Икьаҿу афильм аҿы асценари аҟаҵа зегь реиҳа ицәгьоуп. Избан акәзар, ара афилософиагьы аҵоуп, асоциалтә ҭагылазаашьагьы убоит, аизыҟазаашьақәагьы убоит, зегьы, зегьы, зегьы абас имаҷӡаны убри иҭакны амцхә мҳәаӡакәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ибыдысныҳәалоит. Убри избан акәзар, асценари бзиа, ҳәарада, акино бзиа ацәырҵраҿы раԥхьа игылоу усуп. Режиссиорцәаӡам, аха нас атележурналистика аҟны акыр шықәса аус злаҳаухьоу ала, иарбан сахьазаалак цәажәон. Уаназхәыцыр, рызегьы, зегь абри иаацәырылгаз ишҭыхызи, хыхьынтәи иҭыхыз акадрқәа роума, ицәыргақәа роума, рылаԥшқәа дара, актиорцәа рылаԥшқәа инадыркны, кадр-кадрла зегьы ублаҟан инхаратәы, угәаҟны инхаратәы, зегьы-зегьы лхы-лгәы иҭыганы ишыҟалҵоз убаратәы иҟоуп. Уи ыҟамзар, абри агәыла-ԥсылатәи азнеира ыҟамзар, ариаҟара баҩхатәра ҟамлар ҟаларын, иубоит хымԥада. Цәыббрамзазы афильм Милан имҩаԥысуа акинофестиваль иалахәхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынла иналак-аалакны ақәа леир алшоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 18-23, ҽынла 25, 30. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.